Assalamualaikum, hai hai hai. Hari ini aku akan mengajari kalian tentang bagian tubuh tumbuhan, hewan, dan fungsinya. Kalian jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bagian tubuh tumbuhan. 1. Akar. Akar terletak di bagian bawah dan di dalam tanah. Fungsi akar antara lain: A. Menunjang berdirinya tumbuhan. B. Menyerap air dan garam mineral dari dalam tanah. C. Menyimpan cadangan makanan. D. Pada tumbuhan. Pada tumbuhan tertentu, misalnya bakau, akar digunakan untuk bernafas. 2. Batang. Batang merupakan bagian tumbuhan ada di atas tanah. Fungsi batang antara lain: A. Penyokong berdirinya tumbuhan. B. Mengangkut air dan zat hara dari akar ke daun. C. Mengendalikan sari makanan dari daun ke seluruh tubuh tumbuhan. D. Tempat tumbuhnya daun dan bunga. 3. Daun. Daun tumbuh pada batang dan tidak terdapat pada akar. Fungsi daun antara lain: A. Untuk fotosintesis. B. Tempat pertukaran gas. C. Penguapan dan penyiaran air. 4. Bunga. Bunga berfungsi sebagai alat perkembangbiakan tumbuhan secara generatif dan keindahan mempercantik tumbuhan pada bagian mahkota. 5. Bagian buah dan biji. Daging dan kulit buah berfungsi melindungi biji yang dalam buah sebagai pelindung cadangan makanan bagi biji serta sumber makanan bagi hewan dan manusia. Biji berisi cadangan makanan dari calon individu baru. B. Bagian tubuh hewan. Seperti halnya tumbuhan, hewan pun memiliki bagian-bagian tubuh dengan fungsinya masing-masing. Secara umum, bagian tubuh terdiri atas kepala, tubuh, dan kaki. Namun, tak semua hewan memiliki bagian tubuh sama persis dengan hewan lain. Perhatikan beberapa contoh berikut. 1. Burung apes. Paruh untuk memangsa makan. Sayap digunakan alat gerang untuk terbang. Ekor menjaga keseimbangan saat terbang. Mata itu untuk melihat. Mulut itu penutup tubuh. Kaki itu untuk mencengkeram atau mengais makanan. Nah, sebelumnya kelas 3 kalian sudah belajar panca indera. 2. Mamalia. Hidung itu untuk indera penciuman. Mata indera penglihatan. Mulut jalan memasukkan makanan ke dalam tubuh. Ekor alat keseimbangan saat berjalan. Kaki untuk bergerak. Mulut menjaga keseimbangan. 3. Ikan pisces. Mulut untuk jalan memasukkan makanan ke dalam tubuh. Mata alat penglihatan. Organ pernapasan. Sirip dan ekor alat gerak dan keseimbangan. Reptil. Mata alat penglihatan. Mulut jalan memasukkan makanan ke dalam tubuh. Kaki alat gerak. Beberapa jenis serta bergerak dengan cara melata. Serangga, insekta. Mata alat penglihatan. Antena alat sensor. Mulut jalan memasukkan makanan ke dalam tubuh. Kaki alat gerak untuk berjalan. Sayap alat untuk terbang. C. Manfaat tumbuhan dan hewan bagi manusia. 1. Manfaat tumbuhan. A. Pangan antara lain padi, bayam, wortel, pepaya, dan sagu. B. Bahan sandang misalnya kapas. Bahan bangunan misalnya jati, pohon, kelapa, dan meranti. Bahan baku industri misalnya getah karet dan getah pinus. Bahan obat antara lain daun sirih, daun kunyit, jahe, dan jambu biji. Manfaat hewan. Bahan pangan ayam, daging dan telur, sapi, daging susu dan susu ikan. Bahan sandang misalnya ulat sutra dan bulu domba, wool. Penghasil tenaga misalnya kuda untuk menarik delman dan kerbau untuk menarik baja. Bahan kerajinan misalnya kulit sapi untuk membuat ikat pinggang dan dompet. Contoh soal dan pembahasan. 1. Fungsi akar pada tumbuhan adalah sebagai A. Perkembangbiakan tumbuhan. B. Penopang pada tumbuhan. C. Penyimpan cadangan makanan. D. Tempat pembuatan makanan. Jawabannya C. Akar pada tumbuhan terletak di bagian bawah dan di dalam permukaan tanah. Fungsi akar pada tumbuhan antara lain menyerap air dan garam mineral dari dalam tanah, menyimpan cadangan makanan, dan digunakan sebagai pernapasan pada tumbuhan tertentu seperti tanaman bakau. 2. Perhatikan gambar berikut. Fungsi dari sisi yang keras pada bagian punggung hewan di atas adalah untuk A. Melindungi diri dari musuh. B. Menarik perhatian lawan jenis. C. Alat perkembangbiakan. D. Penyimpan cadangan air. Jawabannya A. Terenggiling memiliki lapisan kulit yang tebal semacam sisik yang dapat menggulungkan tubuhnya menjadi seperti bola. Fungsi sisik pada punggung terenggiling adalah untuk melindungi diri
dari musuh sehingga pemangsanya akan sulit untuk memangsanya.